muni ang kalabanan nga laptas sa mga basura kita ko kayina duha to ka mga dog ang pangaukay sa mga basura. So kamay pa action na Fred. Ini boss pisagali boss action Fred. No? Dason bulan butsing ganun Mayo Hunyo. Maamat-amat na nila ang pagkuha. Kaya hindi lang sa atubang sa barangay hall o may problema action na Fred, bisan sa may tubang sa YMCA nagalaptaman ang mga basura. Although ara na ang aton sini nga mga street cleaners subong nga kakahon nagapaninlo na sa pila ka mga dalanon partikular diri sa area sa Capitol Lagoon nagapaninlo na sila no sa mga dalanon. May pila pa diri action na Fred ka mga dalanon man nga ginatinluan especially kung going ka sa area action na Fred sa may kilid sa Kapitolyo Provincial sa may dalan sa Aguinaldo amat-amat na lang naman sila action na Fred sa pagpaninlo panilhig abi sa dalanon sining kaagahon. May nakita action na Fred kagida sa mga sa dalan sa Aksyon ang biyahe no pila naman sa pagbiyahe subong aga biyahe going sa area sa area action na Fred sa downtown ang barangay gikan sa Baata subong kagahon amat naman sa pagbiyahe action na Fred no may araman mga tricycles of course amo ni ang kalabanan nga nagabiyahe subong kaagahon. Ang iban action na Fred, especially karon ang dalan sang Ramos, subong kaagahon, matamat naman sa pagpanglakaton ng pila naton nga mga kauturan sa kayman sa mga tricycles. Ang iban panglakaton lang gid action na Fred. I believe hindi sila going man sa area o kung sa tagsa ka mga merkado subong kagahon para magpanindahan, no? Nga kalabanan naman ginakakoneksyon na Fred di kalabanan diri mga basic necessities sa sulod sa panimalay partikular mga mauhon subong kagahon kangay sining baboy manok isda utan kaga iban pa action na Fred ang dalan subong sang Ramos action na Fred masyado katawhay no Action Alvin. Yes sir. Kamusta ang kalangitan subong? Ang ginalingling natin. Subong ko mayat ang aton sining kalangitan action na Fred. May kapakita ang mga kabitunan sa kalangitan. Butsing ganun kagpatimaan. Maayo ang aton sining kagahon action na Fred. May bagyo eh. Oy, may bagyo gali. Oy, action na Fred. Kapakita ang aton sining mga kabitunan sa langit. Especially facing towards south kita. Di araman action na Fred, no? Si Paring Dante nagsulod na eh. Si Paring Dante, sa par. Sulod na. Sulod na siya. Okay. Iba niya mga bituon action Fred. Kapanaog man. Good morning, sangga labay sa mong. Pagkat sa may merkado guro ni, panglakatan man siya. May na action na Fred, kaya naka-short lang. Ang maning maayo nga bituon sa kagahon. Kung ang mulang nito. Eh, bagyo nga daan. Ayun, no? Di waka ba tsakagid sa katugnaw sini Action Fred? Especially kaagahon, no? Muni mabatsagan ta. Diin ang katugnaw guro madula kung kapin pa kung kaagahon matugnaw kung makahambal kaya nga tindog dadabi. Sungad mo aga pa. Hindi, tindog na mag-init na sa tubig. Na mag-init sa tubig kagka para magpainit. Init-init lang balas ang aton sining kuan sa lawas paagi sa pag-inom sa kape action na Fred, no? Ang iba naton yung mga kauturan, no? Subong nga kaagahon ang mga tricycle drivers amat-amat naman sa pag-exercise o ehersisyo. Subong nga aga ari na kita action na Fred sa may dalan sang Burgos Hilado subong aga
Rina, amat-amat na pa sa pagpanaog ang pila ka mga igabaligya subong kaagahon. Isda, may ari na diri action pre ginapasunod ng mga karnisang baboy, ang iban nga mga ginabaligya man para subong aga. I-check naman action pre para may idea ang aton sila nga mga kauturon as to kung pila ang presyo karon sa mga nagapanguna nga isda kalabanan makitan sa merkado action pre, no? Wala na brown out subong. Wala brown out ka bino kulpi lang ginda brown out action Fred. Kahapon di maintindihan. Ang schedule may brown out. Ang schedule may brown out. Ano natabo sa Siniko? Daw hindi maintindihan ano ng serbisyo sa Siniko man. Ang sukot nila, 40 pa kundi 40 kadamo sang brown out. Pero ang sukot nila nagsaka pagid. Ano natabo daw hindi mapustla na Siniko ako? Ani man, kibot lang gani kita man action Fred nga kagabi in brown out man kahapon siguro action Fred amo man gaugtas especially sa ginahimo nila o sa natabong brown out ang iban guro to mga gina-freeze lang bala action Fred para pagkapuas may sutan sila at temprano pa itong luto para paniguro lang kay bangod sa ulog tasan nga brown out action Fred subong nga kaagahon. Uy, subong nakitaan ko si Bibit, long time no si Bit. Yun sa what now? Sinaw. Oo. Sinaw ang bulsa ta subong. Sinaw si Bibit action Fred subong aga at least ari na gahulat man sa kiya sining stock no. More subong kaagahon. Ang iba subong diri sa purgus sa public market action Fred amat pa lang sa pagbukas no sa ila sining mga baligya. Si Pare Mayo may available naman subong Pare May batikuling ni Pare no? Oo, tagpila subong batikuling ta? 220 action Fred. Medyo nagtaas-taas siya subong pre. Bakit? Mahal-mahal. Mahal-mahal banyera no? Oo. May tagpilang banyera subong. Si Mildos. City dos gani. Bukaw-bukaw ni. Andi anong isda ni? Pula. Buli-buli action Fred. Hindi buli no? Kundi buli-buli. Si buli-buli pre tagpila. 260. 260 action Fred. Ang buli-buli pag available man subong regular nga sa isang pangros no. Pangros pre tagpila. Sige. Pangros? Bagro 160. 180. Mayamay. 180 ang hamay 160 ang mayamay 180 dagko. Oo, dagko. So man ni subong action Fred no. May iban man diri pre ang higit. May ari man diri available subong kaagahon. Actually hindi pa gid man siling biyang pulblasan sa pag bukas bangod sa mga supply pa subong. Although may pipila pagid lamang diri action Fred. Actually apat pa lang kita nato diri mo subong nga aga nga nagamat-amat ladlad sa nga ila sini nga mga baligya. Super namin niyang lupos mo. Ano ni nga lupos ni Preman? Lumayagan. Ha? Lumayagan. Lumiyagan. Oo, tag pila subong. 180. 180 action Fred lumiyagan. Amo ni ang available Wapo man nga isda daw bang roast daw. Ano ni isda ni pre? Ha? Sa Aksyon. Oo, tagpila. Sa 180 man. 180 action Fred. Dahil na yung klaseng isda man, no? And available man subong kagahon action Fred. Ang mga sa panalag ko ni action Fred sa panalag ko may available naman para sa aton sininyo mga kauturan pre panalag ko ta pre ano ni nga isda dagko ba Tuna pre? ha Tuna. tagpila tuna 350 lang Japon pre. 350 action Fred no tuna sa panalag ko ni siya inaamat-amat ang sa paglasa. Good morning gali action Fred kay Sir Reuben Kasipi. Nini patulad ha. Nini Pato. So, way gid ko kakita kay Nini Pato subong aga action Fred, no?
si Ruben Kasipila kaging iya sini nga pinalangga nga ti ayon pareho sila nakapula subong aga ha terno silang dumaho subong aga aksyon na Fred temprano pagkalanog natuduhan niya gito ang imo sining programa sa kaagahon aksyon na Fred no so far may karaho diri si Juan pre tagpida subong ang karaho 150 per kilo. 150 per kilo. So for action na Fred, apat pa lang ang bukas no. Subong kagahon. Ikalima, may ara to sa puntaksyon na Fred, may kabukas naman nga tabang ko para sa aton sining mga kauturan. So umuni ang pila ka mga obserbasyon subong kagahon na lakip na diri action na Fred ang presyo no sa isda diri sa area sa Burgos sa public market at least para agya pa may idea na nga to sining mga kauturan sa pag sa presyo at sa isda diri sa merkado. Ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sa Recto diri sa area sa Burgos Public Market with aksyon Nani Kirao. Ang aksyon yung aksyon Alvin Craba. Una sa balita, una sa aksyon. Sumakolot aksyon radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20 na badmadron. Oy, sweldo subong pizza 31 gid Mother's Day. Porte no? Pizza 31. Buwas pizza 1 na kadasig. Gakapulak lang ang numero sa kalendaryo. Anano ang palupamahaw naton karon nga aga. Akon okay na kuya. Tula manok karon nga aga. Bakal ko daw dumalagab la Bisaya nga manok. May kapayas to ng kapayas nga gahuluhagpok gid bala. May paita naman ko to. May tanglad man to nga tanom sa palibot bawti timing gid. Tula ako manok karon nga aga. May lubo-lubo man napit ko sa Burgos. Tortahon ta na. Namin ng lubo-lubo bala. Tutukan mo aos, pino-pino gid. Sibuyas Bombay, ilakit magbutan mo itlog, kag turtahon, so sa pagkananam. Wala, tupong, namit-namit. Kapon, may Bisaya nga ginamos blag, indulong, sa balay, namit kapag timpla mo. Pinusaan ko katumbal 3 bilog. Pagkatapos, butangan ko kalamunding, bagalalaway ka. Portes pagkanamit. Bao kung hindi lang abi mataas-taas dugo mo, kag kung may mga balatian ka, sus, may mga arthritis ka be, wala lang, kanamit ikaon. Purte mo, gataragnak laway mo, nang makahangkahang nga purte ka na nambala, sus sa pagkanamit. Oh. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na madugsing kita sa aton mga tagpalamati baw si Milili Oligo unagid sa linyada si Marlon Villaruel Mendoza muning sa Hosto Family sa Hacienda Salamanca kay Evelyn Fernandez good morning si Teresa Locsin sang Salwa Kuwaita Russia kay Shabina Aquino sang Saudi morning kuno sa Sumaganon mata ka Sumag ba si Banisa Mayo good afternoon Banisa alin sa Minnesota hapon to sa ila damo ni pan si Banisa Mayo si Victor Tugap morning makuno kay Aksyon Albin kay Brian Junaldo good morning kay Junior Pilahio happy birthday sa iya Iloy kay Nila Pilahio nanay Nila good morning happy birthday kid kay Ronnie Gordon mauga pangapi siya gamanamyaw siya kape morning may lang nga pag monitor si Antonio Flores oy Antonio mabiyahe ka na oh
Sige, pahuay-huay kapoy man sa kuno. Wow, tiyog sa bakulod. Porte ba? Di kamusta ang biyahe, Antonio? Mayong kita? Mayong ganansya? Kay Jinky Dila Agdon, mayong aga. Baw sa duwaya ka anak, si Jam kuno. Kag, sino ni? Kay Mini Olyadas. Surigid kay kadasig sang pitik sang aton computer amo na nga hindi taksalot kung kaysa kay Porte kadasig. Sige. Kay Mikaela Gilaran watching from Jeddah. Kamusta sa Jeddah da? Sige. Reglado. Basta ara kamo, wala no problem lang. Okay lang. Morning. Si Judge Napyaman, tiga bugtaw na ni. Kay Biti Lao sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ng LTO, kamusta? Kay Toto Raul Alibuga, galadlad nga napamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Paring Rimias Arroyo, good morning, kapangapin na ni. Dira kay Marvin C. Kay Johnny Hidalgo sa Manapla, Jan, kamusta? Kay Paring Erning Horilia, si Paring Istoy Querido, gadyaging ka na? Sige, morning. Dira sa Agustin family sa Kawayan, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kaaga, sige lang, monitor lang. Tulot tambyaw lang kita, duludugsing kita, tagsagid, kakaagahon. Kay Dilia Liabe, good morning man. Sige. Kay Alex Muntisa, si Alex ya suki tana ini, no? Kada agagid, ara nagaupod sa aton, duludugsing sa kahanginan. Oy, sa aton mga uto, Dario, kundi Lunes subong, abi pa masyar ka muda sa Life Extension Clinic. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggaga mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 4:31 na. Kamusta ang tikang sang panahon? Nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang tropical depression nga una na siplatan sa nasidlangan sang Mindanao. Suno sa pag-asa, takna alauna sa hapon sa magsulod sa par ang ikaapat nga bagyo sini nga tuig kagin hingadlan nila nga si Dante. Ang tropical depression nasiplatan 1,000 ka kilometro ang kalayoon sa Mindanao kag may hangin nga dala 45 km por ora kag may pagmulumadlos 55 km por ora. Samtang nagausoy 15 km por ora padulong sa naaminhan nakatungdan nga bahin sang Mindanao. Si Dante nagadala sang mahinay tubtob kasarangan nga pag-ulan sa Caraga kag Davao Region. Pero suno sa pag-asa daw mintinado ang puwersa sang bagyong si Dante. Kag kun magsigi-sigi posible mangin tropical storm ini siya. Buwas nga adlaw.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Si Marilyn Dilar Olvido, si Kihor, nagaupod sa Perm Bill, Pahanukoy. Taga Pahanukoy, good morning. Kay Jubal Trinidad sa Kabangkalan City. Si Di Anton Diaz sang Patria Village, baga pangagda sa kape. Kay Ibon Bosher sang Germany. Ibon, good morning. Kay Lorito Armas, Bidaha sang Narawis, Inigaran. Kay Jorge Martinez, kay George Martinez, good morning man. Nyanong minuto subong, kay na plastar ko na. Kay Iboy Sarabia, good morning man. Dira sa La Castiliana. Kamusta ka mo da? Sige-sige lang, monitor lang kita, dugsing lang kita sa tion sang kagahon. Okay? Relax makadali, balikan ta kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ano ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Gayon sa mga kasadyan, tinipon-tipon ang iya barangay nga wala siya sang hinalongong dakpon. Angot sini ang League o Barangay sa Pilipinas nagpangabay sa national government nga i-exercise ang due process sa pagpanakop kag sumuman pag-aristo sa mga barangay kapitan nga mahimo mapaslawan nga mapunggan ang mga mass gathering sa ila sini nga barangay. Samtang nagasuporta sila sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte, ang League sa Barangay of the Philippines President kag Barangay Poblasyon Tacloban City Chairman si Eden Chua nagpangabay man nga tagaan man sang husto nga treatment ang ila sini mga kaupod nga mga barangay kapitan kon arestahon dapat may due process. Siling sang chairman sang barangay niya ti kon arestahon kag diragid na tabuan nga may mga kahiwatan tipon-tipon ti inaya super spreader ina siling ni Chua nagapakita lamang nga may ihibalo ini ang mga barangay kapitan sa illegal nga mga nagkalatabo sa ila sini lugar. Yati okay na ya tantamount sa dereliction of duty. Angot sini pangabay sa mga barangay kapitan si General Elizar, hepe sa kapulisan sa bilog nga pungsod Pilipinas, siling niya, hindi gilayon pag-aristohon ang barangay kapitan bangod may kaso pa nga ipasaka batok sa ila. Kung may ebidensya, ipile ang kaso. Kag kung mag-abot ang mandyamento di aresto, amo ina ang pag-aristo sa ila. Correct man? Gusto nga proseso. Dakpon? Okay. Tagaan anay. Ipasakaan anay kaso. Kag kung may ara ginman kaso, papanaugan sang mandyamento di aresto. Kag pagpapanaog sang mandyamento di aresto, amo na kag dakpon. Kag depende sa mga barangay kapitan kung ini iatubang nila sa korte. Amo naman do sa presidente, takan guro si Presidente Rodrigo Duterte nga portigid. O amak mo, may ara day nga mga nagsaot tula pismas latnan. Atong naghagad paligo sa mga swimming pool, haros na urot latnan. Ang tanan-tanan niya, basta nga magkumpiyansa ka lang
kag hindi ka magsuksok sang mga proteksyon sa lawas, sigurado iguon ka sang kagaw. Ginalipot siya ka, ikaw lang ginapanilagan niya, basi ang kagaw ara lang sa kilid ta, magdiprinsya dyuta niya, bantayan ko ni sa bala. Hukso niya lang ni karon sa damo tao, sudlon ko ni siya, titapos kin, dihamak, imbes nga maglubo, kasaka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na kay Amor Malayang sa Barangay Hagimit, La Carlota. Good morning kay Alki Ulitsog Hordan sang Abha, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Nini Chances Parcon sang Barangay Alhis. Good morning kay Ernie Udas Colidas, kay Rosel Torbila, dira kay Ame Agostines Baron. Good morning man. May lang nga pag monitora tagsagid kakagaon. Upod-upod lang kita, duludugsing lang kita sa kaagahon, tulutamyaw et tulutimpla pamaw. Enjoy na kitas na. Ariglado, relax ka muda, pulo panilig, pulo pangapi, tulutig ang kamuda, kaya may obligasyon ako, pero sigurado, pagkatapos ini, balikan tagid kamo. Okay lang? Stand by. Ang inyong mabatian. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination!
Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna. Balik kita sa aton pagpangalagad, karon nga kagahon. Bawa, nagdugang naman, no? 454 kasos ang COVID-19 sa Western Visayas kahapon, Domingo. Bawa, nagdala naman sa kabilugan nga 46,513 kakumpirmadong kaso sa COVID-19. Ang syudad sang Iloilo nagapanguna. May 107 kabago nga kaso sa COVID-19 sa kagato sa probinsya sang Negros Occidental, 90 sa probinsya sang Iloilo, 52 sa Capiz, 41 sa syudad sa Bacolod, 21 sa probinsya sang Aklan, 23 sa Antique, 12 sa probinsya sang Guimaras. Wala kita ginauntatan, wala kita ginabuyan sang COVID adlaw-adlaw nga tanan. Halong-halong lang, sundon talaga ang mga health protocol. Kay Utay Benedicto, good morning. Kay Toto Castro kuno sang Bangga Bagol, good morning. Kay Elmer Bailon Baron. Kay Di Anton Diaz, linya mapustlan man ang siniko sa panukot, mataas nga balayran, porte ba. Kay Angela Liarte Gayon Dato, good morning. Sa Libanon, kay Maricon Castillo, kag Gloria Morino, sa Tupad Balay, kay Domingo, nga naga-monitor dira sa Bangga Totong Pilisa, good morning lang. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kagkagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alam mo di nasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan.
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. La 5-12 na. Now, nagpagwa na sang Joint Advisory ang Regional Interagency Task Force kag Regional Task Force nga nagamando sa liwat ka pagbalik sang biyahe gikan sa probinsya sang Negros Occidental padulong sa Puerto San Dumangas kag syudad sang Iloilo base buwas Hunyo 1 di Mayo man Mayo gini siya negosyo kay daw ginaprubahan pero may ara paandam sa mga nagabiyahe
sundon gid ang tanan nga health protocol kag magpakig-angot sa mga natungdan nga local government unit, no, para sa tanan-tanan nga mga requisitos. Ang joint advisory nangin epektibo takna alas 12:01 sang kagahon buwas Hunyo 1. Hindi na nato ini pagpadugayon, halong kita kay man dako gid nga pirdihan sa negosyo kon padayon nga wala biyahe ang paskrap kag Roro. Morning kay Henry Antonio Poscablo, kay Brian Nerpiol sa barangay Pahanukoy, kay Rini Rinan Goles, Miss Bacolod, kay Tanya Ramos, good morning, kay Nilda Lubaton Ababa sa Davao City. Kamusta ang Davao, lugar sa presidente? Kay Atia Kim Iriman, si Vanessa Mayo, morning kuno sa Sisteria, sa Tangob kay Mrs. Alvarez, kay Manjo Arnijo, kay Imbong Jucampo Samao, kay Nilda Lubaton Ababa, salamat gid sa imo sini nga pangamuyo. Kay Aida Alunan, good morning, kay Mon Lisay, kay Dante Makilan, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra
tunga sa milyon. Pagkulong kag negosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita. Kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Standby. Uy, what happened? Wala siya. Hindi siya magtunog. Small town lottery ini. Ang aton masunod nga draw. Dire kita na yun. First draw sang small town lottery, 34-2. Resulta una nga bula, 34 kag 2. Second draw, 34-19. Ikaduha nga draw, 34 kag 19. Third draw, 30-32. Ikatatlo nga bula, resulta 30 kag 32. Aber, taon tani. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 49,500,000. Winning combination in any order 19, 22, 28, 27, 3, 45. Resulta sang 658 19, 22, 28, 27, 3 kag 45. Sa ilo kita, 649 ang jackpot 27,531,950. Winning combination in any order 41, 34, 46, 30, 42, 6. Resulta sang 649, 41, 34, 46, 30, 42 kag 6. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Morning da. Kay Kuri Bidaha, kay Art Tandoy, mati siya. Dira sa Hacienda Panggulayan, Central Maaw. Sige, si Kuri Bidaha sa quiet ini siya. Naga-monitor si Wilma Inocencio Cabarles, good morning man. Kay Jason Alegria, bara siya. Kay Kent Bulaka Juanisa, good morning sa Barangay Handumanan, Siyudad sa Bacolod. Kag kay Dodge Dalida. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano man ang ginhambal sa natungdan.
Di alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kaulog na na'y Sabisan anong nagkalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
naton sa City Hall, IPM CDC target maumpisahan ang pagakot sa basura sa gabi sa masunod nga bulan. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayang Aksyon Fred, sa una nga semana sa bulan sang Hunyo, ginatarget sang IPM CDC nga umpisahan na ang pagpatuman sang bagong nga strategy sa paghakot sang basura sa Bacolod City. Ginpahayag sang ilang nga consultant sang IPM CDC nga si Jorge Siapa nga subong nga semana Aksyon Fred, magapakikita sila sa mga barangay officials para ipresentara ang plano nga paghakot sang basura sa gabi para sa main road kag secondary road. Dugang niyap nga ila pa nga ginpatapos una Aksyon Fred ang COVID-19 vaccination program sa mga kabarangayan antes liwat kay ipresentara plano sa mga kapitan bangod kinahanglan ang ilang approval. Kung madumduman Aksyon Fred, tinutuyo sang plano nga paghakot sang basura kun gabi nga malikawan nga mangin eyesore ang basura kun aga kag mas badasig ang paghakot bangod malikawan ang traffic. Actually subong na finalize na naman ang plan nga mas shift sang hakot sa more sa gabi kapin pa sa main road o second roads. Galing although para sa adlaw gali mangin tawhay siya why na sa hakotay kun adlaw pero galing kiti ini siya nga mode sa hakotay need sang approval sa aton mga barangay. Nabatian si Jorge Siap ang consultant sa IPM CDC. Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mga kaaksyon ang makabulig para malikawan ang cancer. Pinakamaayo nga ang Aksyon News sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Inambusan naman ho. Kumboy naman ang inambusan. Pila man patay sa militar sini. Ay, porte daw wala untat, may COVID na, may inabusan na pa. Morning da kay Gracia Harita, kay Frida Abad sa Barangay 39, natamyaw sa Nisunya Baira Sang Rosal Takuling, si Gina Toribio Panes dira sa San Isidro Cubay La Carlota. Good morning. Magpadala kamo, ipadala nyo sa Facebook naton kay Budlay no, kay talagsalan taga Abre sa aton cellphone. Salamat gid kay Aisa Diasis Baloes, tamyaw sang amon anibersaryo karon nga adlaw. Alin sa Baloes family sa dira sa Agisan. Salamat gid. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatukla, Kapulisan sa police station to nagatingwa malubad kag matagan sa hustisya paghuldap sa isa ka konsehal sa siyudad Sambago. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon, Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Ginanulatan na karon ni Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2, ang approval sa mga nagapanagiya sang CCTV malapit sa lugar kung sa diin natabo ang ginaligar pag-hold up sa isa ka konsehal sa siyudad Sambago santong Mayo 26 sang hapon sa 18th Street, Lacson, siyudad sa Bacolod. Ang ginatumod nga CCTV ni Pindon Aksyon Fred amo ang isa ka lodging house sa diin natabo ang pagkuha sa kagamitan personal sang biktima nga konsehal sa siyudad Sambago kag ang padara sa iya sini salakyan. Kalakip man diri Fred, ang lugar ko sa diin nakit-an kag na-recover ang salakyan ni konsehal sa Circumferential Road sa Copinisang Barangay Pilabonte sa itong Biyernes ng hapon. Sunod sa kay
Police Captain Paul Benson Pindon, hepe sa Police Station number 2 Aksyon Fred, nga dako ini nga bagay nga makabulig sa investigasyon, agod ma-identify ang matutuod nga deskripsyon kung hindi man makuha ang itsura sa mga sospetsado. Kung mo Fred madumdumam, duha ka mga suspect, isa diri armado sa nga ice pick ang nag-hold up sa isa ka kaunsyal sa syudad sang Bago sa tuong Mayo 26 sang hapon, kung sa diin ini siya ang gidala sa isa ka lading house kag dito ginkastigo, ginubahan sa dilargo, ginkuha ang wallet, ang cash ka 3,000 pesos kag sa ila sila pagpalagyo, gindala pa ang salakyan ni konsihal. Sunod sa kay Pindon Aksyon Fred, luyag ginila nga matagaan man sa hustisya ang natabo sa biktima, rason ko nga nga ilamang ginahingyo ang kooperasyon sining isa ka kaunsilor sa syudad sang Bago nga mao nang biktima sang pagpang-hold up diri sa mga syudad sang Bacolod. Ang police station to so nagreklamo ang ato niya biktima. Ang ato niya istasyon nagpatigayon man sa mga follow-up investigations and probable actions naton. Nagkadto sa mga establishmento kung sa diin na pwede kita kapasa sa request na makapayo sa mga CCTV footage nila. So kung maprobahan kita nga makapayo kita sa CCTV copy, basic din naton na malantawan sa isa ka anggulo pag ma-identify naton kung ano ang mga description sa aton suspects. Ang akon nga stasyon ginagaan ginisang priority ang amuning nga kaso. Kay man natabo ni sa akon area kag hindi pwedeng ang isa ka elected official naton na madisgrasya diri sa aton nga area sa Bacolod. So ginatagaan ta gini priority kay importante be ang mga hitabo nga ning masulbar. Kay kung hindi ni masulbar as early as now, damo pa ang posibleng matabo. Kung pwede gani nila ubrawon sa mga elected officials naton, how much more sa mga kauturan naton diri sa Bacolod. So ara gid ang welfare sa police station 2 so possible nga pagsulbar sang kaso nga ni. Action Fred, si Police Captain Paul Benson Pindon, hepe sa Police Station number 2 sa interview sang Aksyon Radio. Ining report ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Santon Plus Herbal Soap, may antibiotic nga pangdepensa sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila,
Doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal na nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. John Fred Piso karon sa police station number 5 in 19 anyos nga dalaga matapos na dakpan sa basta operation sa Purok Boulevard, Barangay 14. Diri sa syudad sang Bacolod ining nadakpan ang yagin kilala kay Daisy Villaluna, residente ni sang Purok Maabi-Abihon, Barangay Punta Taytay diri sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Christopher Masangkay ining si Villaluna Aksyon Fred ang ginakabig nga street level individual nga nagbaligya man sang suspected shabu sa isa ka intel operatives.
na kuha kag na recover man diri sa iya ining 11 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu ginabuluban 3 ka gramo ang kabugaton may dangerous drugs worth value 17,000 ka pesos. Samtang sa area naman sa kabug nadakpan man sang grupo ni Police Major Richie Gohe ining 40 anyos nga babae through bypass operation man. Siya ang ginakilala kay Lisa Salmingo, nagapuyo sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre. Sang ginusi sa Aksyon Fred sa mga kapulisan, ining si Salmingo ay kanakuhaan pagi sang 5 ka plastic sachet sang suspected shabu. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Elizabeth Malaka Gamala na good morning. Kay Alex Muntisa, sa pamilya Ramirez kuno, sa Barangay Granada, Alangilan, pamilya Tiungco sa Greensville. Kay Asmen Roldan Rabilio, kay Rante Artiaga Santisas, good morning. Kay Maika Selvilasor Juarez, Katibir, si Dilaos kag si Nanay Isabel nagaupod, si Arman Regalado sang Montara Isabela, kay Bileni Pamusino good morning, kay Silidunya Santillan sa La Carlota, kay Nimpa Ibanez sang Tangob, kay Mox Espanyula sang Re Barayuga sang Pandanon Don Salvador Benedicto, si Mox Espanyula ya tamyaw ya si Runa Espanyula. Misis siya. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Doc. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuto. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati Kay Romulo Mendoza sa Bukidnon, kay Rosalito Magipulino sa Talisay, Cebu, kay Larry Pico sang Purok, Kalubay, Sampinit, Larry Rico. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.